Omvera nonse kwina kulikonse kumene muli, ndikupatsa moni mu dzina la Yesu Khristu. Takulandirani ndithu pa television imene ya kumudzi wa Yesu. Mvererani khala olandiridwa, khalani ndi mtima wotseguka kuyembekezera chakudya chochokera kwa Atate athu kudzera mu mawu ake. Ine dzina langa ndine Faison Kanyigo, kwamene ndikuyamba kutsatira. Ndine m'bale wanu mwa Ambuye ndithu, Brother Faison. Ndeni ndi chiyembekezo kuti tikamatsatira television imeneyi tidziwa zinsinsi zochuluka za Bible, tidziwa mayendedwe abwino, cholinga chimene Atate wathu akumwamba ali nacho pa ife. Chifukwa m'Bible muyambira ku Genesis kulekeza ku Chivumbulutso muli zinsinsi zambiri zochuluka zimene ukhupira kuti mukakhala kuti mutsatira nafe pa television imeneyi mukhala mukudziwa kuti kodi Mulungu amati chani ku moyo wa munthu. Ndiye musayiwale kutsatira ma video onse otsatira pa television imeneyi, komanso musayiwale kupanga like kupanga subscribe. Mukakhani makomenti, pangani makomenti musini. Ngati muli mafunso, kaya mufuna chithandizo china cha uzimu, kaya muli ndi pempho la pemphero, pali manambala amene ataperekedwa. Cholinga nchoti tithandizane wina ndi mnzake, tipite kumwamba kumene kunalonjezedwa m'Bible kumene. Ninso nchikhulupiriro chakuti mtsogolomu nthawi ina azitumiki ena odzozedwa Mzimu Woyera azikhala kubwera pano kumatidyetsa kusomawo, sikuti muzingokhala ndinenekha. China chakuti tikakhala kuti tabwera pa channel imeneyi pokhala achilendo ngati mwana mwina timamva zinthu zina zolimbirapo kuzimeza, monga uthenga umagawidwira kwa anthu osiyanasiyana. Ndiye ukakhala kuti suchimvetsetsa usachoke kutali kwa Khristu, khalabe pomwepa. Ukamakula ukamapita mwa Mzimu Woyera akuthandiza, bola chinthucho ngati chili mawu a Mulungu, ngati iwe suli mbewu ya Mulungu. Tikakhala kuti kudya nkhuku yathu tikakumana ndi fupa pena pake, sitimata chibodwa chonse chija. Chimene timachita timangosankhako munofu muja nudya idya fupa nikutani nikutaya. Ndenu yang'anani minofu yanu, koma nukhupira kuti pano palalikidwa uthenga woona wosanyengeredwa. Ndi cholinga chona kuti miyoyo yathu ipulumutsidwe, kusiyana nokuti tinamizane bodza titayike kenako mudzalire pa nthawi imene pa chiweruzo kuti adakumani mulaliki wina pa YouTube anatisokeretsa. Ayi, ine sindikufuna zimenezo. Nde tiye tikhale limodzi. Tsiku la lero tikhala tikuona gawo 2 la uthenga wathu umene tinali nawo mu tsiku la dzulo wa chikondi cha Mulungu. Nde khalani ndine mene tikufuna tione gawo 2 la phunziro limene. Malemba athu owerengedwa achokera ku buku la Yohane 3:16. Bible likuti, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti Yesu akukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Ndiye tisanafike kuphunziro lathu tingotseka maso tipemphere. Atate athu akumwamba, walenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene mmatikonda, amene mmatidziwa ngakhale kuchuluka kwa nambala yathu ya tsitsi, ndipo muli ndi cholinga miyoyo yathu. Mulungu amphamvu zonse n'chifukwa tili pano kuti mukatiyankhule mitima yathu. Dalitsani uthengawu upite modzoza mu mphamvu ya Mzimu Woyera kwa omvera wina aliyense amene ali apa, mmene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu pempha zonse n'chiyamiko. Amen. Chikondi cha Mulungu pa ochimwa, gawo lachiwiri. Mulungu atalenga china chilichonse ku Genesis, analenga mitengo, nyanja, nyama za mthengo, zowuluka, kuphatikizirapo munthu. Mulungu atalenga zonsezi zinali bwino, ndipo zinali mu chiyanjano chabwino zedi.
panalibe kusokonekera kwa mavuto onsewa amene aliko lero lino. Munthu wa nthawi imeneyo Adamu ndi Hava, iyeyo samadwala, samafa, samakumana ndi zophwanyitsa mutu, mavuto onse amene tikumana nawo lero lino, ndipo zinthu zinali bwino nthawi imeneyo. Koma zinthu zikakhala kuti zili bwino pa munthu, Satana nthawi zonse amakhala wanjiru. Ni pamene munthu amenera azikhala osamala kwambiri zedi, chifukwa Satana amafunafuna njira yakuti alowe mu moyo wa munthu uja amuonongere china chilichonse chimene ali nacho chija. Mukakhala kuti muli pa ntchito abwino, ka business yanu ikuyenda, ka banja lanu likuyenda, ni nthawi imene mmayenera mukhale tcheru kwambiri zedi. Ni nthawi imene mmayenera mufunefune Mulungu kwambiri zedi, chifukwa njelekeza amayendayenda m'dziko lapansi, amazungulira ndipo kwake ni kuba, kupha ndi kuononga. Afuna akubereni zinthu zanuzo, akuonongereni tsogolo lake. Ndiye chimene Satana amachita. Iyeyo alibepo mphatso yabwino yaulere, chake ni chimenecho, ni wabodza. Chifukwa chake timene atikhale kuti ali ndiye abwenzi, tiye timudziweni Yesu. Iye ndiye bwenzi lenileni, ndiye moyo, ndiye choonadi. Haleluya. Ndiye zili bwino chonchi Satana amafunafuna danga lakuti alowe mu mtundu wa anthu. Pa chimenecho anagwiritsa ntchito 70, chimodzi cha zamoyo mu munda mwa Edeni muja, chimene chinali chochenjera kwambiri zedi kuposa nyama zonse zamthengo. Atalowa mwa 70 njelekezi, timaona mu Bible kuti iye anakampeza Hava. Atakampeza Hava choncho muja, kenako anamunyenga Hava, anamunamiza. Mulungu anamuza Hava kuti adye china chilichonse cha chipatso cha mtengo munda uja, kupatula chokhacho chimene chidali chipatso cha mtengo wapakati, chipatso chodziwitsa zabwino ndi zoyipa. Ndiye timaona kuti Hava anadya za mtengo umenewu kuchokera mu kutchatchalika kwa mayankhulidwe a Satana anjelekeza. Ndiye akadya za mtengo umenewu, timapeza zona kuti munthu anachimwa. Iye anadya anakadyetsa koso mwamuna wake. Munthu atachimwa choncho paja, kenako mtundu wa anthu nagwa chanu nagwa mu kulakwa. Ni pamene timaona kuti chiyanjano pakati pa munthu ndi Mulungu chinaduka, chifukwa Mulungu sanjana ndi tchimo abwenzi. Ngati poyamba adadana nalo, lero linonso akudana nalo tchimo. Haleluya. Tiye tikheni kutali ndi maonekedwe a tchimo a mtundu wina wonse, pokhapo pamene tingabwere pansi pa mwazi wa Yesu Khristu, ndipo pamenepo tikhala otetezeka ku tchimo. Haleluya. Ndiye chiyanjano chinaduka pakati pa munthu ndi munthu, ndipo iwe ochimwa osalapa nini mantha pa iwe kuti udzayima bwanji pamaso pa Mulungu oyera amene. Mulungu noyera sanjana ndi tchimo. Haleluya. Ndiye chiyanjano chinaduka, matenda anabwera, imfa inabwera. Tilini zili za zonsezi lero lino, tilini maambulasi, tilini zonse zophwanyitsa moyo uno. Nkhani yake ni tchimo. Tchimo ni loyipa, ndipo tchimo ni lankhanza kwambiri, musanjane nalo mwanjira iliyonse. Haleluya. Ndiye chiyanjano chitaduka mwachoncho muja, munthu tsopano anali wamaliseche motero, monga Adamu ndi Hava zinali munda muja. Iye uja analibenso chiyembekezo, ndipo Mulungu zinasweka kuti iye ampangire njira imene anapangira munthu ni kukhetsedwa kwa magazi a nkhosa. Mulungu anapha nkhosa munda mwa Edeni muja. Nkhosa inaphedwa, ndipo itaphedwa Adamu ndi Hava anatenga chikopa chake kudziveka. Magazi yake anaphimba zochimwa zawo. Ndipo timaona ku chipangano chakale chonsechi amapha nkhosa, chifukwa nkhosa imatchinjiriza anthu zochimwa zawo pamaso pa Yehova. Chimenecho chimene mwazi wa nyama amachita, amapha mbuzi, ng'ombe, nkhosa zonsezo. Munthu akachimwa akaba akapesedwa mu chigololo, amatenga nkhosa yake ni kupha. Akayipha choncho muja, kenako amakapita nayo kwa asembe. Kwa asembe ni kumene makaphedwera kani. Ndiye amayiona nkhosa ija ikupha, ikuthatha, ikukhetsa magazi. Ndiye munthu wochimwa uja amaona kuti bwezi niline nikufa chonchi, koma nkhosayi yalowa m'malo mwanga ikufa choncho muja. Ndiye munthu uja amakhala okhudzidwa kuti ni sakatani
lisakachitenso. Koma ngakhale nkhosa zimaperekedwa chonchi ku pangano chakale kumeneko kutetezera zochimwa zawo, komabe magazi a nkhosa, a ng'ombe ndi mbuzi ndi zina zonsezo anali osakwanira. Chifukwa chimeneyo amachita amangophimba chabe tchimo koma samachotsa tchimo. Anthu amapezana kuti apereka nsembe zija akuchoka pamene paja kadalibe ndi zikhumbo zochita zoyipa mkati mwawo, akuchitanso chigololo. Ndi anthu amachita kuwerengera kuti nini nkhosa zakuti zimenezi. Ndiye kuti apa nikachimwa nikapereka inayo, nikachimwa nikapereka inayo, zimene Yehova amadana nazo kwambiri ku pangano chakale kumene. Ndipo lero lino anthu amazichitabe zimenezi. Namene azoona kuti anichita zoyipa nikateni nikalapa. Mulungu safuna kulapa kwa mtundu umenewu. Mulungu amafuna kulapa kotembenuka mtima. Kodi munthu ukalapa chinthu chija usakachitenso, kumeneko ndi kulapa koyenera kwezi. Haleluya. Ndiye anthu amapereka mwazi wa nyama. Mwazi wa nyama mangophimba chabe zochimwa zawo, koma sumachotsa zochimwa zawo. Khumbo lochitabe zoyipa lidali libe mkati mwa ndani? Mwa munthu. Haleluya. Ndiye pachifukwa chimenechi Mulungu wodzala mu chifundo ameneyi anapereka nkhosa yangwiro imeneyi imene Ambuye wathu Yesu Khristu. Pamene Ambuye wathu Yesu Khristu anabadwa, iyeyu inali nkhosa yochotsa tchimo lonse la dziko lapansi. Monga Yohane 1:29 akutiuza zimenezo. Yohane kumeneko anali kulalikira ku mtundu kwa anthu, akuti ni nkhosa iyo yochotsa tchimo lonse la dziko lapansi. Inali nkhosa yangwiro. Ndipo magazi amene aja anali magazi osiyana kutali ndi magazi a nyama. Haleluya. Magazi amene aja anali a Mulungu mwini wake. Ndipo magazi amene aja amene anakhetsedwa pa mtanda wa Kalvari amene amachotsa tchimo. Haleluya. Magazi amenewo amasintha mahule akhala azimayi pa nyumba oyenda bwinobwino. Amasintha mbava zakuba izi, makhuluku akatangale kuti akhale anthu ochita zinthu zawo mwabwinobwino. Amasintha anthu osuta, anthu oledzera, anthu anjuga, amasintha anthu otamba, amasintha magazi amenewa, ndipo ni amoyo. Haleluya. Ndipo mphamvu yake sinathe lero lino akadalipobe magazi amenewa. Ndipo akakusintha iwe munthu amakuchotsa ndi khumbo lomwe la kuchimwa mkati mwako, kuti munthu sumafunanso kuchimwa. Haleluya. Ukaona akazi amene umakonda kale aja amakunyasa, ndipo mtima mwako mmakhala modzala ni chifundo, ni kukhudzidwa, ni chiyamiko ku chisomo chodabwitsa cha Mulungu, kuti Ambuye zona nimayenda ndi moyo wochimwa. Nimapita ku gahena atwine, nali wotayika atwine, koma chisomo chanu chinatani? Chinandipulumutsa. Numbayimba nyimbo kabwino, chisomo chodabwitsa chondipulumutsa ine. Haleluya. Magazi amene amachita zimenezi. Ambuye Yesu Khristu amachotsa khumbo la kuchimwa mkati. Zinthu zija ukamaziona suchita sodyoko ayi. Ukaona anthu akupita kumalo ochita zoyipa sumachita sodyoko ayi. Umati Ambuye nali mu mdima, sininkadziwa, pano tsopano naona. Haleluya. Ndiye magazi a Ambuye Yesu Khristu amachita chimenecho abwenzi. Chimenechi ndiye chikondi chachikulu chimene Mulungu anaonetsera kwa ochimwa. Haleluya. Ndipo Ambuye Yesu Khristu pokhala iye nsembe yachotsa tchimo lonse la dziko lapansi, anasweka kuti avutike. Anamva zowawa kwambiri zedi chifukwa cha inu ndine. Anamenyedwa, anakanidwa na abale ake aja, anamulavwira malovu, anamukoka ndevu, kumukwapula mwankhanza. Ndipo mafilimu amene timaonerawa amakometsa pomwe mumubika pa mtanda paja ni thewera. Koma kwenikweni nkwakuti iyeyo anayikidwa pa mtanda paja wamaliseche osavala kena kalikonse. Anaseza manyazi osewa, anaseza thozo lesere, anaseza chintanda cholemetsa ngati chimene chija, chifukwa cha iwe wakuba uli pamenepo. Chifukwa cha iwe amene udziwa zoni ni mkazi wanga, koma kuseriku nini chibwezi china chapadera, numnamiza mkazi wanga. Chifukwa cha iwe amene oni mamuna wako bwinobwino, koma kuseriku upanga moyo wina wanseri. Chifukwa cha iwe amene ukhala moyo wachinyengo. Chifukwa cha iwe